azindibane nwana inondizesipesitiba ndizibafuna uselishwa nexa kwathini uzohlala ukwathini kwathini uzohlala ukwathini obungangarimameli wethini xelela uzohlala ukwathini ndicela andiselisa le abhuti lo fumanayo yabo wemenyana ngoba ndiyacacisela ndicela wemenyana umkhulu akakwazi usikelonyana wena awuthini le ntwana yazi ntwana yabo ndiyaxelela le ntwana uba wena ndingumkhulu wabayo ayikwazi ukucela ntoku mele bendim oyicingelayo oyisikelayo le ntwana oyiphayo uyongulelayo le ntwana iyazenzela le ntwana iyazenzela le ntwana ngisekelwa ingayazi bayimandi yabona ndimandi ndivuka nje ndicoca ngayo nje icukuthu egilayo nanayo egilayo lawe yabo yabo sicela ntwana sicela ngala ntwana yabo indidalisile ntwana indithatha indifake ejakeni ndizixelele ndiphume ejakeni iyandintyumpa nene yekho Aliyaba guys, wasted there. Chithela apha empilweni yami nenzekile apha ndihamba apha esitratweni bantu bathi mafuna ntoni wazi ndadibana bafike jonga zingquzulene nododa phambi kwam bonile amadoda ngquzulene phambi kwam bonile hayi namanga nodo bambe nyindo hambe impundu nyindo hambe isela bonile Ubamide. uyinto ithi yaba andiyazi Ibamindo. Bambisen. azibonzekeno ndiselile yansela nayo yabo kwenzekeno ngo yabo sakubasela yabindoda yabamba namato ngiphakathi ndiyazibuza mna ngamuthi ufikile South Africa ayabamba mato abifasile baby oy Johnson banqandwe Didi sebefikile South Africa ngo nazi bafike njani Didi South Africa stop Didi Hey. Let's go. Moreni.